Večeras ćemo govoriti na temu manjinskih prava u Hrvatskoj i Sloveniji, a naši gošće su Milana Romić iz Kuće ljudskih prava Zagreba i Lucija Unuk iz Udruge za razvoj građanske i političke kulture iz Karlovca. Za početak, možete li nam predstaviti vaše organizacije, koji su ciljevi organizacije, zašto se zalažete, kada se nastavi? Ja u biti dolazim iz ove udruge, ali bi predstavila Kuću ljudskih prava. Ona je nastala 2008. godine, ali su je osnovale vrlo stare organizacije civilnog društva iz Hrvatske. Radi se o 6 ljudsko-pravačkih organizacija i Kuća ljudskih prava znači funkcionira kao mreža. No, isto tako je i posebna organizacija koja se bavi s neka 4 svoja područja, 4 cilja, a to je da radi biti pregled i izvještavanje o stanju ljudskih prava u Hrvatskoj, da pišemo godišnje izvještaje o stanju ljudskih prava i radimo posebna, to se zove shadow reports, godišnje izvješća. Isto tako posebno pratimo položaj i branimo zapravo one koji brane ljudska prava, to se kaže branitelji ljudskih prava, novinare i zviždače, čiji je položaj po meni jako ugrožen, ne samo u Hrvatskoj nego i u regionu. Te promičemo i potičemo u biti pravo ljudi da se okupljaju, udruživaju. I isto tako posebno pratimo područje medijskih sloboda i uopće prava i slobode na izražavanje. To je nekako ukratko i inače mi smo članica Kuće ljudskih prava sa fondacije mreže koja ima svoje sjedište u Oslu. I time je naša misija i vizija u biti i određena njima. Ja u biti sam članica udruge Polka, kao što ste rekao, Udruga za razvoj građanske i političke kulture Karlovac Polka. Mi se u biti bavimo, kao što i proizlaze iz imena, želimo u biti poticati ljude da se bave problemima svoje lokalne sredine, da se bave onim što ih direktno se odnosi na njih, da rade na poboljšanju kvalitete života i da jednostavno aktivno nameću teme i da jednostavno rade ili u obliku različitih projekata ili nekih inicijativa koje u biti s kojima mogu pridonijeti sredini, a u biti mislim imamo široki dijapazon ciljeva u statutu, tako da recimo isto želimo raditi na tome da se ruše tabuji, tako da želimo i donositi u prvi plan neke teme koje možda ili u medijskom prostoru inače nisu tako zastupljene i želimo isto baviti se i sami i želimo dati poticaj bavljenja sa neprofitnom poduzetništvom koje smatramo jako važnim danas i recimo, ako predstavimo smo nastali, mislim, jako smo mlada udruga, nastali smo recimo u 12. mjesecu 2012. Već smo napravili jedan projekt, izdali smo publikaciju Aktiviraj Karlovac. To smo u biti izdali u oči izbora, željeli smo da se stvarno otvore neka kvalitetna debata na neke teme i zato smo pozvali različite ljude koji su se recimo već bavili nekim temama određenim i da napiše nešto u publikaciju i onda smo imali predstavljene publikacije i u biti htjeli smo, kao što sam rekla, da se stvarno otvore neka diskusija, da stvari ne budu toliko ispraznjene, da ljudi jednostavno dođu, da izaberu i da uzimaju stvari u svoje ruke, ne da samo čekaju doma. Tako da, mislim, sad radimo isto, recimo, bio jedan projekt Stripa Polka gdje smo htjeli da proširimo kulturu čitanja stripa među mladima i sad smo recimo dobili isto jednu donaciju za projekt Mreža u Karlovcu. Tako da, a tu smo danas zato što smo pokrenuli inicijativu da želimo povezati u biti gradove prijatelje i gradove koji su susjedi, mislim susjedne gradove u regionu, znači u Sloveniji i u Bosni,
tako da u biti želimo da dođe, ne samo, mislim, taj koncept gradova prijatelja želimo da zaživi ne samo na tom nekom nivou lokalnih vlasti i te neke oficijalne suradnje, nego želimo zapravo stvarno povezivati neke kreativne potencijale u tim sredinama, udruge, gospodarstvenike, kulture, znači želimo u biti da ljudi prepoznaju taj neki kreativni potencijal povezivanja, kao što si ti rekla, i mreženja, što je ono općenito dobro za sve zajednice, da u biti svojom suradnjom nekako pokrenu te neke snage i da zajedno nešto naprave. Kako ocjenjujete stanje manjinskih zajednica, odnosno položaj manjinskih zajednica u Hrvatskoj i Sloveniji? Pošto sam ja iz Hrvatske, Lucija ima tu dvoje ulogu, ona je Slovenka, možda najbolje da se raspodjelimo, da ti pričaš o ulozi manjinske zajednice u Sloveniji i ja u Hrvatskoj. Mislim, pitanje je jako široko postavljeno. Ako govorimo, mislim da je tema problem nacionalnih manjina, pa da se možda orijentiramo na to. Mislim, u Hrvatskoj je ne samo problem sa manjinskim zajednicama, nego i sa cijelim problemom uopće ljudskih prava, što imamo jako dobre zakone. Znači, zbog diktata Europske unije mi smo doslovce bili primorani donijeti niz jako dobrih zakona po principu copy-paste. Pa to sve na papiru jako dobro izgleda, no naravno kad dođe do implementacije onda se javlja niz konkretnih problema i to problema prije svega koje mi otkrivamo radeći besplatnu pravnu pomoć s ljudima. I onda vidite stvarno da biti manjina u Hrvatskoj, bilo koja manjina, naravno nije lako. Po meni nekako mislim da je jedan od glavnih problema što se osobe koje se bave manjinama u Hrvatskoj, znači manjinskim zajednicama, bilo da se radi o političarima, bilo da se radi o NGO koji predstavljaju te manjine, uvijek gledaju nekako partikularnu stvar i onda, ne znam, imamo NGO koji se bave srpskom nacionalnom manjinom i gleda samo tu manjinu. Znači, ne uzima se u obzir cijeli neki širi pregled uopće manjinske politike i to uzrokuje naravno probleme i nefunkcioniranje tog samog sistema. A isto tako problem je i šire što nekako mislim da to nije samo stvar Hrvatske, mislim da je to stvar i Slovenije i Srbije, da se o manjinama priča na neka dva dijapazona, dvije razine, ili se priča o njima iz folklorističkog iskustva, pa mi njima napraviti neku emisiju gdje će oni tamo pokazivati svoje nošnje i svi će biti sretni i zadovoljni, ili se pak priča na nivou ekscesa, pa onda imamo robu kradu, ili ne znam, Srbi žele svoje pismo u našem svetom gradu Vukovaru, tako da mislim niz je tu problema, a u biti niko se s tim ne pozabavi na pravi način. Stanje u polju nacionalnih manjina u Sloveniji je, mislim, kako ocjenjujem stanje, mogu nekako izložiti. Uglavnom, u Sloveniji postoje taka neka tri modela kako se provodi ta neka manjinska politika, a jedan je i da se ne provodi baš manjinska politika. Uglavnom, imamo dve tradicionalne manjine, mađarsku i italijansku manjinu, koje su prepoznate i u Ustavu i stvarno postoje više od 70 nekih zakona koji se odnosi na različita polja života i prava tih manjina su vezana u biti na dve stvari. Prvo su to kategorizirane kao tradicionalne manjine i njihova prava, ta posebna prava su vezana na naravno miješan teritorij. Znači, baš u općinama je recimo određeno u statutima općina koja je to teritorij gdje ti ljudi imaju ta posebna prava, pripadnici mađarske manjine i talijanske. I u biti oko toga trebam reći da u biti, ne znam, naša vlada se uvijek hvali da su prepoznani sa strane Vijeća Europe, da je to stvarno jedan odličan model, da stvarno ti ljudi mogu izražavati svoju nacionalnu pripadnost i stvarno dobivaju puno resursa stran države i recimo sad u vremenima krize nikad to nije bilo upitno da bi se recimo ta prava smanjivala.
A onda imamo recimo romsku etničnu zajednicu koja isto, baš je imenovana u Ustavu, a tamo piše i da se donese zakon koji u biti više određuje prava Roma. Tog zakona nismo imali do 2007. gdje smo dobili taj okvirni zakon, tako da više je to isto bilo raspršeno, sređivanje statusa Roma u različitim zakonima. Sad imamo taj krovni zakon, ali treba se naravno reći da je primjena tog zakona u praksi, ako uspoređuje zakone za zaštitu, ne znam, mađarske i italijanske manjine, puno loša. Uglavnom, recimo, Romi još uvijek žive, recimo, postoji razlika u tome gdje Romi žive. U Sloveniji, tako da Romi koji žive na Dolenjski stvarno imaju jako loše uvjete života, žive u tim ilegalnim naseljima, imaju jako lošu komunikaciju sa lokalnim vlastima, u tim naseljima nemaju vode, nemaju elektrike, piju vodu na grobljima, na nekim javnim mjestima. Uglavnom, to znači naravno da imaju probleme djeca u školi zato što nemaju uvjeta da uopće uče i stvarno su tamo uvjeti za Rome, dosta problematični i nema, zato što zbog nekih predrasuda većina ili nema nekog poticaja da vlasti u biti sređuju njihov status, tako da se dešava recimo da se grade, čak postoji jedan ekstezan primjer da se gradi poslovna zona tamo gdje ilegalno žive 3 romske porodice, ne? I sad recimo vlasti su im samo zaboravile riječ da im trebaju srediti druge domove, tako da to je isto sad afera i nije baš afera, ali vidi se da nema tog kanala komunikacije da jednostavno vlasti tom problemu to je nekako išlo tako da mi ćemo sagraditi tu poslovnu zonu, a taj problem ćemo nekako riješiti usput, nekako, tako je to izgledalo. A inače recimo, a postoji primjeri stvarno dobre prakse, recimo trebamo reći, postoje različiti natječaji, projekti i fondovi Europske unije. Što se meni tiče, recimo, neki Romi su jako dobro organizirani. U Prekmurju imaju jako aktivne članove udruga romskih i ti su dobro povezuju sa ostalim udrugama na tom teritoriju. Uglavnom oni jako dobro koriste te novce za poboljšanje uslova života, tako da postoji recimo jedno selo, možete googlati Kamenci, koji su jako aktivni, rade puno projekata, napravili su razne centar u svom selu gdje sad djeca mogu da učiti, imaju dobru opremu, uglavnom razvijaju vrtove, uglavnom imaju recimo čak razvijaju taj svoj neki poseban kulturni turizam, a u biti sve je u biti došlo do toga da se, tamo imaju u biti bolju komunikaciju s vlastima, recimo sa tim, baš s tim lokalnim vlastima i oni, to je recimo primjer dobre prakse, kako se treba da se radi i oni su recimo sebe jako mogli poboljšati, sad recimo imaju, ne znam, projekt Roma Karavan i onda, ne znam, ljudi koji dolaze u Prekmurje, onda mogu i, te njihove tradicionalne običaje, biti dio toga i, oni u biti žele u okviru nekih drugih politika, ne, sebi poboljšati status i tako da, ali ipak, predrasude i sve to još uvijek postoji, ali ipak je tamo situacija puno bolje nego onom o kojoj sam pričala prvi put, a onda, još taj treći model o kojem sam pričala, u biti su to neke nove manjine, a to se više odnosi na posebno prava ljudi koji su se iz bivše države doselili u 70-ih godina, koji su došli raditi u Sloveniju i imaju ih jako veći broj od, ne znam, Mađara, Italijana ili Roma, ali oni nemaju nekih posebnih prava i postoji
mislim, postoji deklarativno država želi, mislim, prepoznaje taj neki potencijal različitih kultura, jezika za razvoj cjelokupnog društva, ali ne postoje neke te posebne mjere. I recimo čak ni na pograničnim područjima uz Hrvatsku, gdje recimo u Hrvatskoj je prepoznala slovenska manjina kao baš kao manjina, a u Sloveniji recimo u Beloj Krajini nije, ne. Što je dosta čudno s obzirom na to jer faktično nije prepoznano, naravno da postoji i nema baš tih prava, ali kažem, isto se oni prijavljaju na različite natječaje Ministarstva kulture i tako nekako mogu tu svoju nacionalnu pripadnost razvijati, izražavati, imaju razne udruge, ali to sve više mislim, nije to baš, ako usporediš, oni isto tamo bi mogli biti kategorizirani ko tradicionalna manjina, recimo Hrvati, ali mislim, to je povezano s resursima i do toga u 20 godina nikad te diskusije nisu došle tako daleko da bi se stvarno ta neka posebna prava i za njih ostvarila. A recimo zanimljivo, ne znam, znate, postoji i srpska manjina, tradicionalna srpska manjina, mislim, mogla bi biti kategorizirana tako. Postoji 7 sela u Beloj Krajini, gdje su biti Srbi se naselili kad su bježali pred Turcima, baš u 16. stoljeću, i oni tamo recimo imaju pravoslavne crkve i isto goje to svoje običaje i sve, ali isto nisu prepoznani ko tradicionalna manjina. A jedno selo se zove Paunovići, recimo, ne, tako da to će Vladimir ide to povezanost. Tako da, mislim, šta reći, možemo imati različita mišljenja o tome i o mjerama pozitivne diskriminacije općenito. Takvo je stanje, možemo otvoriti poslije diskusiju oko toga da li bi bilo dobro da se primijeni i na ostale manjine te mjere pozitivne diskriminacije. Ne? Ali ono što je rekla Milana prije, je problem kod manjinske politike da se sve stvarno s jedne strane sve svodi na jedan neki identitet koji postaje toliko važan da se te različite grupe koje imaju taj identitet ne mogu povezivati na nekom nivoju koji bi stvarno mogu biti progresivan za cijeli taj neki pokret za neka prava građanska, ljudska, tako da. Pomenuli ste diskriminaciju, koliko je ona izražena na području Hrvatske i Slovenije? Gdje se najviše osjeća? Osjeća se na svim nivoima života, mislim, diskriminacija. Ako govorimo o problemu nacionalnih manjina, onda naravno neke nacionalne manjine u Hrvatskoj doživljavaju veći stepen diskriminacije od drugih. Pa tako imate sigurno, mislim, veći stepen diskriminacije nad srpskom nacionalnom manjinom nego na primjer, talijanskom. Upravo zbog te razine stereotipizacije, konteksta koji uzrokuje tu diskriminaciju. Ali nekako u globalu, u Hrvatskoj mislim da diskriminaciju najviše doživljavaju oni koji nemaju čak i taj status manjine, a to su azilanti i stranci, koji ulaskom Hrvatske u Europsku uniju sve više postaju vidljiviji i postaju, ne bih rekla problem, ali postaju ona točka s kojom će se hrvatska politika morati suočiti, a do sad se nije suočavala. Tako da nedavno je Centar za mirovne studije, koji je članica učeničkih prava, baš imao izvještaj o diskriminaciji gdje se pokazalo upravo to, znači da što god više guramo tu temu u tepih i tu skupinu ljudi, da je sve veća diskriminacija prema njima. I naravno tu je onda uvijek problem diskriminacije prema LGBT osobama, koje mislim da je u regionu uvijek isto, tako da to su te neke tri točke. Već sam malo pričala recimo o problemima koje doživljavaju Romi, isto kao Milana rekla, kako što postoje, mislim, različite manjine, tako i kod nas smo, recimo, LGBT, što je rekla, mislim, kod nas smo prošle godine
trebali donijeti porodični zakon, izbila je recimo velika diskusija oko toga i vlada je htjela stvarno srediti neke stvari i u tom zakonu je najviše diskutabilno bilo o tome da li se izjednače istospolni i heteroseksualni zakon, mislim brak. I prvo je bio plan da se i dopusti adoptiranje djece homoseksualnim parovima, ali revolt društva, pogotovo crkve, koja se jako angažirala, bio je jako velik, tako da su na kraju biti promijenili to u zakonu i onda su rekli samo da može recimo jedan partner adoptirati svoje dijete. Ali u biti na kraju došlo do toga da smo čak imali referendum. Ustavni sud je dopustio taj referendum, iako se, po mom mišljenju, mislim, stvarno ne bi trebalo biti tog referenduma, jer to se stvarno dotiče nekih temeljnih ljudskih prava, uglavnom, a bio je referendum, na njega je otišlo 30% ljudi i bio je rezultat 54% protiv tog donošenja tog zakona i sad jednu godinu ne smije biti diskusija i ne smije se ništa sređivati na tom području. Tako da naravno, gejevi i lezbijke uglavnom uvijek su žrtve te neke diskriminacije, ali kažem recimo nemam sad... A vjerska manjina možda? Pa da, mislim, u Sloveniji imamo isto jedan primjer koji je dosta zanimljiv, recimo, i bio je jako politiziran i o njemu se dosta pričalo, to je recimo gradnja džamije, ne? Slovenija nema džamije i iz toga se isto napravio neki veliki problem, u biti islamska zajednica 40 godina tražila vjerski objekat u kojem bi mogla normalno prakticirati svoju vjeru. I tek poslije 40 godina tezanja sa upravnim organima, institucijama je sad došlo do toga da će se sagraditi ta džamija, sad su postavili kamen temeljac, tako da 2017. Slovenija će dobiti svoju prvu džamiju. Ali već smo i imali, recimo, mislim to je smiješno, kad je bio za vrijeme Prvog svjetskog rata, Bošnjaci koji su se borili na Soškoj fronti su postavili taj verski objekat, džamiju, i poslije tog rata bila je iz drva. Niko ne zna što se s tom džamijom zapravo dogodilo. Jedni misle da su je srušili Italijani poslije rata zbog osvete, a drugi govore o tome da se u biti, zato što to područje naravno zbog rata bilo tada ispražnjeno, da se u biti ti domaćini koji su se vratili na to područje upotrebljavali za grijanje. Tada je u biti to bilo. Uglavnom, mislim, to su bili diskursi svakojaki u medijima, ko tako u toj džamiji će se zbirati teroristi, to je bio problem. Ili diskursi tipa džamija nije dio naše neke tradicije, kulture i tako da je stvarno bilo dosta problematično, tako mislim u biti sad to je dobro što su sad vlasti nekako pokrenule proći i konačno ćemo dobiti to i naravno sve vjerske zajednice su pozdravile to da će se taj objekat konačno sagraditi i katoliki i pravoslavci svi su u biti tu zajedno imali taj stav. I naravno problem izbrisanih u kojima se tako rekao da ćemo pričati. Tako da naravno se imamo diskriminacije na svim područjima života, ljudi se susreću s njom i nekako, tako mislim, ja zapravo mislim da o tome treba jednostavno govoriti, o tome kako ti nekoga percipiraš kao drugčije i zašto taj drugčiji tebe u biti ugrožava na neki način i treba govoriti o tom nekom iracionalnom strahu koji postoji. Koliko vrijeme krize i ekonomskih problema utječe na poštovanje ljudskih prava i manjinskih? Mislim, ja mogu reći da, naravno, mislim, vrijeme krize, mislim, ima puno ekscesnih primjera, recimo, radnici, mislim, pogotovo recimo problem s radnicima migrantima, ne, u Sloveniji je isto bio problem da su ti radnici koji dolaze tu raditi, oni su stranci, ne poznaju dobro i pravnog sustava i može se jako brzo postaju dio diskriminacije, mislim, postaju, ja imam malo problem sa srbo-hrvatskim, tako da se postaju žrtve tih nekih mjera i
baš se to pokazalo kako su postale biti prve žrtve te krize, nekako, recimo, poslodavci su im isplaćivali plaće, nisu im plaćali doprinose, čak smo imali aferu kad su ti, recimo, radnici iz BiH koji su dolazili tu su u svojim kontejnerima gdje su onako uvjeti bili katastrofalni, imali i razne upute za to kako se ponašati u civiliziranom svijetu. I mislim, naravno, ljudi koji su došli tu, za njih nisu vrijedila nikakva radnička prava, radili su po 15 sati, uglavnom u sve moguće uvjete, nisu imali nikakav društveni život, na kraju još nisu ni dobili plaće za svoj rad. Ali, mislim, kažem, ti problemi su biti vlasti nisu nekako previše bavile, donosili su se neki zakoni, ali još uvijek, naravno, migranti su uvijek prve žrtve tih kršenja radničkih prava. Ali danas mislim, i treba biti svjestan toga i recimo i sindikati su dosta svjesni toga da žele upozoravati ljude da nije sad to da smo svi mi u nekom momentu možemo postati radnici, migranti, možemo postati stranci u toj zemlji, da treba se boriti zajedno za prava, jer se i naravno to su bili stranci radnici, ali i radnička prava u Sloveniji se iz dana u dan smanjuju kako i cijelokupnom svijetu, u Europi, svi govore samo o mjerama štednje, a radnička prava kao da jednostavno nisu u nikakvom planu, to je stvar i Europske unije i regiona i općenito. Na primjer u Hrvatskoj, ja mislim da ima jedan NGO, a možda ni nijedan koji se bavi radničkim pravima. Mislim, nekako to je jedna od glavnih kritika, jer u Hrvatskoj zbog radnih uvjeta su se NGO nekako orijentirali na neke druge stvari. Upravo ova manjinska pozicija je bila jedna od najdominantnijih. Nekako imam dojam da nisu se bavili svim ljudskim pravima, nego samo nekim pravima. Tako da u zadnje vrijeme mislim da se stvari pomjeraju na bolje i da sve više ljudi upravo zbog ovog što se ti spomenuo, takve ekonomske situacije kakva jeste, su jednostavno primorani razmišljati o tim stvarima i mislim registrirati ih kao, jer do sad je bila ignorancija, mislim, u Hrvatskoj nisi smjeo reći da si radnik, do prije 2 godine smo izmislili pojam djelatnik. Pa je bilo djelatno vrijeme, a mi smo bili djelatnici. A sad smo se valjda konačno ohrabrili da kažemo da jesmo radnici, ali opet bojimo se šta s tim pojmom da napravimo. Jer nekako ako počnemo previše zazivati radnička prava, onda se sjetimo komunizma, onda se uplašimo komunizma i onda to sve ode negdje gdje ne bi trebalo. Tako da mislim da u vrijeme situacije kakva jeste, definitivno treba se nešto napraviti. Mislim, orijentirati se na sva prava, a ne samo na neka.